Interesantna тема данас је Скупштине. Подпредсидатель покраїнскей влади Драгослав Петрович гварел новинаром у Скупштини Войводини же тот закон потребне цо скорей принєсц, бо ше указало же постояци механїзми нє обезпечую сполньованє буджета Войводини у предвидзених рамикох. Петрович гварел же ше очекує же нови состав влади Сербиї будзе мац чувство же швидко треба дойсц по заєднїцки предлог закона, а кед ше тото нє случи, покраїнска влада уж пририхтала предлог закона котри пошлє Скупштини Войводини за наступну схадзку. Петрович визначел же владаюца коалиция у Войводини нє загрожена и же Демократична странка ма апсолутну векшину.